Chini sason, mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason. Wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. 17 Gulagati Assembly Constituency o Gabori hati kitingwi himbotok khlaiwi hati kwlwi rwkha Tipra Mothani adongrok. O himbotogo bubagrani joto sengkrakrok, bura bwrwichwk, sikla cherai jotono ongkhor laikha Chongbari o janija bodolno kwrak rwnani bagwi. 17 Gulagatini Tipra Mothani wngwi batainai borom gwnang Manav Debbarmano kwplai khlainani bagwi o himbotogo ongkhor laikha tei khorang tisa laikha. Chini hauno chwng thwngjakha, chini hauno chwng bujakha, chini hauno satokjakha, chini thairok sekjak baikha. Tei bwswk thwngjak sinai, tei bwswk bujak sinai, tei bwswk satokjaknai, tei bwswk soiwi tongnai. Wansugwi dinai. Sir, tini bo thaio bo bwswk jor, tini bwswk jor, tini bwswk jor. 17 Gulagati Assembly, tini Gabodi hatio chwng ekta himbotok khaikha. Himbotok omano chwng khaio je chini kwplai wngnani, kwplai wngnani bagwi chini bubagrano thansa khai je logi ri tongo chini borok rok. Aborok phungna bagwi chwng je thansa tongo, kwplai wng tongo, abo phungna bagwi chwng tini rally khaimani. Bwswk borok twi nwng tini lama himbotok khaijak? Abo bwswk borok bang abo saimaliya, chwng je wansukmani, chwng ja sao tini rally tongo, himbotok tongo Gabodi o, hwnkhe no lukurok kuthum phaibaio. Je bebak kuthumo khoroksa phano nok karjakya, khoroksa poribarni karjakyawi oro jotono chwng himbotok khailaikha. Jotono tong joto khe tini bubagrano kwplai khaina bagwi jotono phaijak. Ekta no wansukmung 16 tarik ano jani vote rwui kwplai khainani. Abono ekta wansukgwi tini himbotok. Bai dok. Last fight mane abo taklai juda hai nukmani, abo tangwi juda hai nukjak. Last fight abono taklai 2023 last fight. Means jonogonni fight, jonosadharonni bagwi fight. Tangkhe bongni manthai manani bagwino tini o 2023 o last fight hwnjago. Tini aboino last fight no tini lukurok je chubai tongo, bubagrano thansa khai. Kintu one last fight mane abo joto borokni manthai rok manna bagwino one last fight hwnjago. Tini kwplai wngkha khe jeni manthai abo manai. Abo bubagra sai tongmani abo mukthango wngnani thang tongo. Tini abo bagwino 16 tarikgo khatung kachikhe vote rwna bagwi ready. Hambai. Bwswk jora, bwswk jora himjagwi tongo? Tini chwng Horikato kami simi himwi, chini yang Gabodi par wngwi yang tongo abo chwng hwno Bwrwi Phang chomani, haikhe ba Gulagati thangma lama, yang Tagodor thangma lama chomani. Oro jora tei himwi teisa chwng kiphilwi bazaro tabuk kuthum lainai. Bazar soba tongkhe? Bazar soba khaijaknai. O himbotogo sab sab phai manjak phaikha tini? Oro to phai manjak chini block president, borom gwnang Bordes, hwnkhe haikhe no manjakha tai chini district president borom gwnang Omrit, omo khe no chini oro phai manjakha chini district ni member borom gwnang Biswajit, haikhe no Manilo tini chini TCF ni phai manjakha chini block president borom gwnang Titon Ali, borom gwnang Amir Hussain, haikhe no TWF phai manjak, central ni boni sokphaijak tini logi na bagwi, haikhe no tini ek loge khai chwng himbotok khai tongo. Omo sina tini paithak himbotok nai na? Himbotok tebo tongkho, chini Gulagati tongkho, chini himbotok, chini kok pirbai asak, chini himbotok amo khe choli tongnai. Hambai.